Yar baade ekkán beca beci onorár muúntu aññí aijja beci important ekkán video loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Video gán onorá añár fisóttu dekí faribá, sai faribá, beca beci assús lage. Uggúa fua, añárar uggúa Rohingyar fua, Bormár modé Napura hoóde zaga yíanor modé tákito de uggúa Rohingya fua, yar mani híte íngila Bormár modé aiccíl, Bormár modé maáimbou furiyóre héngila tar lan, fet, kuñça sáf gorí zoli sái ógiyoi goi. Itará kemor modé aiccé de 12 din foijjonto óiye, ehón fua ibá elaj goríbolla tarattún thiañ foicá nái. Añár hañsé beca beci fori dóriyóre video gán online or modé dibolla buliyóre añár hañsé request goijjé ar onorá fua ibár théngan só age, théngan sai baade fua ibár hálot beca beci betal de yíanolla buliyóre íngila kessú bidecór baf báiyaindóttu kessú modot sar, onorá ek thiañ faró, dui thiañ faró, Mog bagir morar tolottún e fuabá Allaye íbar hóiyat nofúraite bondaye íngila mari nofaré de tolla buli, onorá bidecór modé asó de báiyain, ziín niki íngila hoctho ar ziín niki faiyé de fua ibáre, onorá ek thiañ faró, dui thiañ faró, zibá contact number di, contact number ibár modé call goríyóre onorá ítare video call or modé sai baade fua ibáre zettóran faró éttoran modot goró. Ar ibáttu fua ibáttur maiyó nái, bafó nái. Tóile fua ibá ehón táke de Kutufalangor modé. Tóile fua ibár fura detail loito mone hoódde óile contact number diyé de ibár modé call gorí fura ful zanai faribá. Tóile fua ibáre engila modot gorá foribó, fua ibár biyaram yián asé, ekkán zan zodi basé de óile itattún duwá fua asé. Tóile duwá fua uggúa bou. Tóile itarár fuainndé ar zodi bafá zodi duniyattún zagói de tákile fuainnú síyor óibo de étolla buliyóre zoldittú zoldi onorá zeddúr faró héddúr itare modot goró. Zingila ek thiañ faile dui thiañ faré báiyain itaráre añár video ware beca beci fully full share goró. Onorá bec bec gorí share goró, ze báiyainde modot goré de, e báiyaindór hañsé foóñse fán foijjonto honón decóttun bái ibálla modot foóñse aññí nizeyó nozaní, kintu bái ibálla zeddúr fare héddúr onorá modot goró. Kiyólla bái ibár zanor uore ibár beca beci fua ibár bung yián ingila foriyóre hótom óigiyoi buli duniyare deháibolla kessú modot saibolla añár hañsé fori dóri hoiyé de yíanolla onorár hañsé di de yíanor yó zanai giyé, onorá fua ibár detail fúni faribá, ki óiye de hon farar hoñtte aiccé de, ki biyaramot ki foijjé de yían fúni faribá onorá. Ar aññí zasé cúru gorí. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián óilde, aijja óilde zasé 21 tarík, 4 mac, 2026. Aijja uggúa añárar uggúa Rohingyar bái, ódode bái ibá onorá yián zasé só, age bái ibár hálottan só, bái ibár guñça feçor lótiyóre bung foijjé de, Bormáttu aiccé de zasé, aijja giyóiye, 12 din óiye, tóile uggúa bou asé, tóile zasé fua ibáttu maiyó nái, bafó nái. Otóba tará yar age hoçé hoçé aiccíl, tóile zasé onorá Bormá hon farar? Nappurar. Nappurar. Nappura hoóde haré górodde haré? Nemrenga. Nemrenga. Tuáñr nam ki nam? Muhammad Anas. Tuáñr bafor nam ki nam? Jafar Alom. Jafar Alom. Tuáñr mar nam? Senimara. Haré górodde haré? Mane? Bormár modé haré górodde haré accíla? Añárar eçe Sotali accíl, Zuli accíl, ítarare dháke. Ítarare dháke. Fara nano. Fara nano. Tóile zasé, yián ki óiye de bung foijjé de né? Ji. Ó boin, tuáñr nam ki nam? Yasmin. Yasmin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aññí zasé eçé ekkán beca beci important zasé video loiyóre onorár muúntu aijja aññí házir óiyi. Añárar uggúa Rohingyar bái ódode Arkanor modé accíl Nappurar. Tóile zasé bái ibá óilde zasé ekkán zohóm háiye. Tóile zohóm háiye de bung foriyóre zasé mane bái uwar théng thung siri giyé goi. Tóile beci ocántit. Tóile bái ibá neçattún boiçattún uçí nofaré. Tóile ibáre zasé añára eddúror modé boógarai honó bittá dóriyoré. Tóile bái ibáttu kessú hotá yó loiyí añára. Tóile bái onottún eçé yián loiyóre hongila cómoccá to ono hoçé dhaktarhána taktarhána gila de asé né? Dhaktarhána zaisé, iye beci giya gore hísabe ar táki nofarí. Abar entú nai zaiyóre maincóttun hóros zahát diyóre ba kessú goijjí. Eddúr accíl de riya. Noóile beci ocánti lagitó ya dekító buli. Ji, ó boin, tuáñr zamaittú gilé óiye diya tuáñra hoçé accíla? Endilla diyan añára górot accílam. Fúañti accíla diri ódde de. Górot foijjé de né náki baire foijjé de? Baire. Baire. Ji, toi one ya ki hoitó sonde añáráre? Añára zaga foijjé de, bum foijjé de, 10-12 din ói giyé. Ji. Bormat accíle 12 din ói giyé. Toi endilla óile maddum accíl de, toi maincé za diye, taále daba isut gorí faijjé. Toi zehón ar gorí no fari, gór duar ó nai, maincé gór duare táki. Toi osahaya, toi añára kessú sai. Endilla de de maincé. Ji, toi onora modot soón diri. Ji. Ji, cúkuriya. Tóile zasé añára onorálla buli óre zasé, onoráttu mobáil asé né? Há? Asé. Onorár uggwá mobáil nombor do añáre, tóile nombor íba zasé añára bidiyór modde dile maincé kol gorí tuáñrar hálot yían zasai gorí óre tuáñráre zengilla modot gorá foré héngilla gorí fare fán. Tóile zasé, tuáñra yá hár górot táko? Ibá, ibár naki nam? Nam Mannur. Mannuror górot táko diri. Accá, tóile zasé maincé zodi yiánoré sai baade kessú modot goittó aile onorá ai faribó né? Faribó, incállah. Accá, ji, cúkuriya.